Goreng satu nih. Ya! Iya, tunggu. Betah namanya sini makan ah. Kenapa sih lu? Makan nih lapar. Baru datang udah nyap-nyap. Ada apa? Makan ambil nasi. Nah, sekarang gini, tahan dulu ya. Lo tahan dulu ya. Makannya lu beliin dulu deh, Nyak deh. Beliin apaan? Sabun colek. Nyak mau nyuci nih. Sabun. Ya, ilah segitunya. Sabun diurus. Jangan lama-lama ya, Bi. Awas lu ngayap lu. Nah, gue mau jalan dulu ya. Iya, Bang. Ayam siapa nih? Yang lain udah pada makan. Ah, gue ombat aja dah. Nah, gue jalan aja ya. Iya. Ya. Ya. Iya. Bentar, ngapain makan? Iya, bawel lu ah. Nih. Ini nasinya nih. Ya. Nih sama nih. Iya, deh. Deh, nyak jalan dulu ya. Ayamnya mana, Nyak? Lah, kagak ada punya tadi di sini, Nyak. Siapa yang makan ayam lo? Ya, nggak tahu deh, Bi. Ah, aku butuh amat mau beli deh, beli lagi. Ya, lu. Ya Allah, siapa sih yang makan ayam anak gue si Abi? Kesian banget, mulutnya pasti keroncongan nih. Aduh, jangan-jangan. Wah, jangan-jangan babinya nih si Bang nih. Dasar kucing garung gendut, gendut. Awas lo Bang eh. Kalau pulang weh, dasar nggak tahu apa yang anaknya jadi ambek nih. Awas lo Bang. Bang, boleh Bang? Wah, bentar. Wah, Takut. Pedas, manis, asin. Pedas. Satu lagi, sebentar ya. Antri, antri. Bentar, bentar. Pedas, asin, manis. Manis. Bang, gue duluan Bang tadi Bang. Waduh, lupa yang mana. Ribet lo. Tampang lo kaku sih. Apaan? Gerobaknya pendek, orang tinggi. Waduh, siapa? Aduh, gimana nih? Habis udah, nggak ada lagi, heh. Maaf ya. Ribet lo. Udah deh, maaf deh. Aduh, besok aja, besok ya. Langkuas. Besok ya. Aduh, nama anak dari dulu ngambek mulu bawaannya. Kayak abaknya. Ah, capung kuburan. Batok. Boleh tuh. Subuh, berangkat subuh. Cak Firman. Sing kepala. Mau. Dia lama order banyak tuh. Assalamualaikum. Salam. Lo. Bang duduk ya. Duduk, duduk. Lo dari mana? Di rumah biasa. Oh. Ke puncak enak ke sana. Iya. Mau ikut, Bi? Ikut dong. Punya duit lo? Agak. Lah kamu ikut. Cari duit lo, kumpulin botol aqua, gelas aqua. Emang gue bolong. Kalau lo mau punya duit. Mau nggak lo? Otak lo nggak ada, gue sumulung. Ya, bilangin. Otak yang nggak ada lo. Lo mau ikut nggak punya duit gimana? Lo jangan marah-marah mulu. Kayak pelesikan cupang. Lo saling cu. Sekarang cicak. Gue deh sekarang lo mau ikut gak? Ada cari duit duit lo banyak. Lo pulang dulu deh nganu. Cari duitnya. Ribet lo pada. Ribetnya gede. Lu mana? Lu mana? Balik. Ambek aja lo gede. Bodo amat. Ah, mau ikut ya? Enggak jadi. Emang tuh anak tuh adatnya gede tuh. Gede ambek. Cepet mare. Namanya juga habis ya. Ya orang begitu ya. Ambeknya digedein. Aduh, bacotku mau ngopi nih rasanya. Siapa yang gue bisa suruh ya? Anak pada kemana lagi? Ah. Assalamualaikum, Cang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang bener lo, cium tangan lo. Iya nih, tuh. Ah, iya bener. Lo, gue suruh beli kopi nih. Gue bacot gue nggak ngopi kagak enak rasanya. Kopi apaan? Kopi apa aja yang penting hitam. Lebihnya buat lo deh. Iya. Sana, pergi. Iya. Kang, kopi nih. Kopi, ini bukannya kopi, Abi. Astagfirullahalazim. Ini susu. Susu mata lu, kopi apaan aja gimana sih? Mata lu kagak dilihat nih susu gua. Entang suruh tadi suruh beli apa? Beli kopi hitam. Otak lu nggak dipasang sama kuping lu nggak dipasang, otak lu nggak dipasang, nggak dipakai. Lu tuker sana nih. Astagfirullahaladzim. Bodo amat ah. Ya Allah begitu aja ngambek ya Allah ya Robi, anak sekarang sama anak dulu beda. Malah dibuang nih susu. Aduh. Aji kemana nih? Udah jam segini. Ya tadi gue tunggu-tungguin nggak ada. Ya udahlah, aman gue telepon aja. Halo Ji, assalamualaikum. Di mana lo? Kalau nih lagi di ini masjid. Iyalah lama amat dah, gue tungguin dia tadi sini. Yaudah, lo kesini deh. Yaudah. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Cing gue. Waalaikumsalam. Dari mana aja sih lu? Dari masjid. Iya, gue lupa. Gue pusing nih. Apaan lu pusingin? Mikirin nama grup band kita. Udah Asem Garam aja, ngapain lu iroin Abi? Asem Garam band? Asem garam, asem garam. Asem garam? Kalau asem garam yang dipakai baju bang band tuh, kalau kelipet tuh. Yang putih gede begini. Iya. Ah, iya. Udah asem garam aja. Ya udah asem garam. Iya. Aduh. Biarin aja Abi, nggak usah diroin. Tadi ngambek. Hah? Emang udah kayak gitu ada teh? Ya udah deh, ntar lo buat deh asam garam. Ya udah, asam garam band ya. Iya. Ntar kita tungguin Abi deh. Ah, ini nih Abi nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Iya. Duk, bah. Datang galak lo. Dari mana lo? Dari rumah lah. Terus ngapain? Tidur lah. Oh, tidur. Terus gimana nih? Apanya gimana? Grup band? Ye, namanya. Oh. Gue sama Isam sepakat kalau nama grup band kita Asam Garam. Sayur asam band aja. Hah? Asam garam. Asam garam. Sayur asam band aja. Asam garam. Pokoknya gue keluar aja deh. Males gua. Ih, gede ambeknya tinggi. Udah rambut kayak ayam. Ayam kampung lagi. Mate ngasal tuh mah dia mah. Ya udah deh pokoknya asam garam ya. Udah pokoknya asam garam tetap. Ya udah, yuk. Balik lagi dia. Cabut aja nggak gimana? Buat itunya stikernya. Stiker. Emang apaan? Udah langsung. Ya udah yuk. Abi mau kemana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana? Dari rumah. Kenapa tampang lu kayak begitu banget sih? Biasa, kesel. Oh, kesel kenapa? Oh, Maji Misam, ngebek. Kenapa masalahnya? Biasa deh. Ya, biasa gimana? Nanti kali lagi ada masalah kali. Mau makan hilang. Apanya yang hilang? Ayamnya. Oh, gitu. Si Isam kebek. Masih Aji. Kebek kenapa? Jakarta sumpek. Ih, kenapa kebeknya? Biasa deh. Ini kan mau bulan Ramadan. Ya. Udah deh ikhlasin, jangan marah-marah. Ntar nggak bayar rezeki susah orang marah-marah. Ya. Ya, Tat. Gitu. Udah deh yang kayak yang itu jangan dipikirin. Kalau dipikirin lu pusing ntar. Kala bejedar. Bi, makanya jangan gede ambek. Kalau jadi gede ambek jadi susah rezekinya. Iya. Susah. Ya. Ah, Ustadz mah belain dia. Bukan belain. Ya emang begitu. Belain tuh anak. Ah, pulang ah. Cabut. Dasar susah gede ambek. Gak bisa dirubah tuh sifatnya.